A dyma ni yn y gegin sydd wrth ti. Helo, sy'n iawn. Iawn. Dwi wedi rhoi y cynwysion yma ar y bwr gwyn, ond dwi wedi rhoi un extra. Sbiwch, un Glyn Wise extra. Un Glyn Wise. Brechdan Nadolig neu rap Nadolig, de. Wyt ti'n cael twrci dolig, wyt ti'n cymryd? No, un mawr. A be wyt ti'n cael ar ôl dolig, ar ôl cael ei cynio? A lot o stuffing, stuffing soup. A Brechdan twrci arall, ie? Reit. Na, gyda'n stuffing, twrci. Reit, saws ydy'r peth pwysig iawn. Dwi'n gwneud saws syml yma efo chydig o iogwrt, llwy fwrdd i mewn i'r jwg, chydig o hufen, ti fo hufen wyt, jyst i wneud siŵr bod ni'n cael y calories Nadolig de. A mwstad, mwstad whole grain di hwn, dwi'n mynd rhoi gormod i hwn, os dwi'n clywed, ti'n mynd fan mawr o mwstad? Na, dwi'n mwstad, na. A wedyn chydig o mel yma mewn. Oce, fel Reit. mewn efo. Reit, a ti di gymysgu hwnna i mi? Iop. Reit, ta mae Glyn yn cymysgu hwnna. Beth sgynnu fi yma di gweddillion cynio Nadolig. Mae gennym fi stwffin, mae gennym fi dwrci, a mae gennym fi facwn. A beth dwi'n gwneud, ti di gymysgu, reit da. Na chdi. Reit, dwi'n gymysgu, reit, dwi'n siarad rei chydig o... Na chdi. Chydig o olew olewydd yn hwnna. Dyna mix bach arall i mi wedi. Na chdi. Da, diolch. Dwi'n gwneud yn da, mewn cicins ti. Ti'n angen un o'r peirianna, na, Ia, mae dwi'n gofio boes ti. Na chdi, dwi'n torri mwla ni de. Reit, dwi'n gwneud wedyn, dwi'n rhoi haen dyna hwn i dyfo fel hyn. Gnewch siŵr bod chi'n mynd reit at yr ochrau, neu fyddwch chi yn cael gormod o flas yn y canol. So, dwi'n gwneud un peth. Reit, twrci. Mae twrci fel blas eitha cry, a wedyn mae eisiau rhoi digon o bethau eraill i fynd efo'r twrci na fechdan. Na chdi. A dyna sleisio na dwrci na fo. Na chdi, di hwnna gyn ti? Yn y canol. Yn y canol, torro fo fyny fod y ddwylo. A rhoi chydig o facwn. Wedyn, dwi wedi coginio'r bacwn yma blaen a fel arfer. Bob dolig, da chi efo bacwn ar ôl, dydach. Ti'n y sausages na? Bacwn oer, dwi. Bacwn oer, dwi, ia. Torro di hwnna efo dy ddwylo. Iawn, a wedyn y stwffing. Wedyn mae hein i gyd yn bethau sy'n y ffridge, dydy, am ddyddiau wedyn. Ti'n fan o stwffing, Glyn? Iawn, de. Iawn, mae hwn yn stwffing reit da. Hwn, eisiau hwn dy hun. Torro fo fyny a dorro fo hyd. Dwi'n ti? Sgael fod i clydu gyd? Yndi, wel, gweddillion dolig ydi hein, de. A wedyn dewis y stwff gorau. Reit, Cambry sauce, ti'n fan? Na. Na, os ti'n rhaid chi reid o, dwi am reid o, achos dwi'n eitha licio fo. Ond dwi'n rhaid gormod, neu mae o'n mynd i rei ormod o flas. Ti'n rhaid sans Cambry? Mae'n rhaid chydig bach. Na, chdi, dwi'n rhaid chydig bach. Reit, pelysia hein, dwi wedi rhaid chydig o balsamic vinegar yn hein. Fa'n di chydig bach di hynna? Hynna? Reit. Dwi eisiau glasu o, to? Dwi wedi rhaid chydig o hein i mewn, fel la. Oce. Balsamic sydd hein. Ia, neis. Balsamic yn neis. A wedyn, just i orffan, chydig o halan. A chydig o bupur. Mae'n rhywbeth da ni'n gael yn y Ritz, di. O, fel a dwi fel chefs, di. Dwi'n chef felly. Dim bod fi roed i bod na. Ie. Wedyn, i orffan, just droio, fel a. A wedyn beth ydych chi gael ydy rap. So amdani wan, fel a. Troi ar i ben. Ie, droio fel a. A dorio, efo cyllall. A mae o fod i aros. Mae o fod i aros yn steg. A wedyn roed o efo'r flap ar y gwylod, fel a. A wedyn fydd hwnna. Na i reid un o'r ei fi a un o'r ei Glyn ar y plat, ie. Ie, bendigedig de. A wedyn mae hwnna, wedi orffan, ti am drio unwan, pa rhaid ti am drio, ni ta'n chdi? Na i drio un fi'n hyn. Dwi wedi gael chydilo fi. No, da iawn chdi, cer amdani. Iawn, erch neis i. Mae'r cynwysion yma i gyd i gael ar gwefan 15. Diolch yn fawr si. Mae'n siarad, diolch yn fawr.